Sou, an domatter häerzlech wëllkomm bei enger weiderer Folg vu Fallout 4. Ech sinn de Redstar an ech hoffen ech kann iech haut gutt genuch ënnerhalen. Mir si rëm an Diamond City. Mir sollten kucken, mir sollten eise Bericht an der Zeitung kucken, wou mer en Interview ginn hunn d'lescht Kéier. Géing ech soen, da gi mer elo mol luussen. Kritt ech déi Zeitung ze kafen? Angeblich soll irgendwas Übles im Museum der Hexerei nahe Salem abgegangen sein. Ich sag's Warum dir, will das da ist nicht überhaupt nur ein jemand hin? Gerücht. Das Ding ist Ech doch mengen, University Point, diese Siedlung an der ech mengen Küste, ech hat iergendeppes wurde von verpasst. Sünden Dowéinster, dowéinster, ausge. dowéinster Schokoladen an Schnellspeichern kommen nur am Meer. Ähm. Da gëtt fir schnell gespäichert gi wéi ech hei erakomm sinn. So. Ah nee, dann looss mer dat sinn. Ähm, sou, wéi kommen ech un meng nei Ausgab vun der Zeitung? Wéi maan ech dat? Gi mol era kucken. De Bericht, deen ass jo anscheinend an der Zeitung vun eis. Wo ass dat Framensch? Synthetische Wahrheit. Oh, wart kucken. Müsst wissen. Oh. Oh. Hallo. Ja, mega assi, gell. Da kann ich immer da schwänzen. Hey, Ned. Hey, du. Das Interview mit Piper verkauft sich wirklich gut. Hier ist dein Exemplar. Komm, weis mol. Blick aus dem Vault. Bitte in dem Vault, der geht mir so op de Sak, gell. Diverses, do. Teil 1. Immer wenn ich einen Spaziergang durch Diamond City mache, sehe ich viele Dinge, für die ich dankbar sein sollte. So denken zumindest viele hier. Sauberes Wasser, funktionierendes Licht, Strom, Sicherheit. Es ist schon richtig, dass viele vor ein paar Jahrzehnten noch undenkbar gewesen wäre. Aber dabei vergessen wir nur allzu schnell, dass wir trotz unseres Fortschritts noch immer in einer Welt leben, die nur ein Schatten der Welt vor dem Krieg ist. Eine Welt ohne Strahlung, ohne Supermutanten, ohne wilde Ghule und Zins. Aber, aber wie es der Zufall wollte, habe ich The Redster, oh yeah, getroffen. Ein Vault-Bewohner, jemand, der, der das Commonwealth zum ersten Mal erlebt. Was, für, was würde er wohl dazu sagen, wie weit wir es gebracht haben? Ist Diamond City das große grüne Juwel, für das wir es immer halten? Bevor wir auf diese Frage eingehen, müssen wir wissen, wer The Redstar ist. Wo kommt er her? Zu meiner Überraschung hatte er nicht viel zum Leben in, im Vault zu sagen, denn er hat seine Zeit damit verbracht, auf eine Scheibe zu starren. Jeden Tag, 200 Jahre lang. Ganz richtig, der Redstar stammt nicht nur aus einem Vault, er gehört zu den ursprünglichen Bewohnern. Er gehört zu den ursprünglichen Bewohnern. Er hat die ganze Zeit im Kälteschlaf verbracht. Teil 2. Also, was hat der Redstar nach dem ersten Anblick von Diamond City zu sagen? Ganz ehrlich, zu sehen, wie es hier draußen, wie ihr es hier draußen überlebt und alles neu aufbaut, das gibt mir Hoffnung. Wann hat das letzte Mal jemand in unserer Stadt von Hoffnung gesprochen? Abgesehen davon, abgesehen natürlich von Politikern, die auf Stimmenfang für die nächste Wahl waren und an der Mauer leere Versprechungen gemacht haben. Aber der Redstar hat sich von dem Zynismus unserer seltsam, seltsamen Welt nicht anstecken lassen. Das, oh, das ist so lang. Das ist umso erstaunlicher, wenn man den Grund kennt, weshalb er ins Commonwealth gekommen ist. Der Redstar hat nämlich einen Sohn, Sean. Oh Gott, ech wosst, dass et e Feeler war, him dat ze soen. Weess all Mënsch, dass mer déi siche, gell? Seriö. Und obwohl ein Vault recht sicher ist, konnte dennoch jemand eindringen und Sean entführen. Jetzt ist der Redstar bereit, alles zu riskieren und wagt sich dabei in unsere seltsame und oft feindselige Welt, um Sean aus den Fängen seiner Entführer zu befreien. Wir alle kennen die Gerüchte um die verschwundenen Personen in Diamond City. Der beschämte Blick, wenn wir Trauernden begegnen und dabei der Mauer der Mauer danken, dass sie dieses Mal nicht uns getroffen hat. Es gibt tausend Möglichkeiten, im Commonwealth zu Tode zu kommen. Warum sollte man sich da um Entführungen scheren? Ja, warum nur? So, an den drëtten Deel. Es ist leicht, dem, dem Verschwinden von Menschen mit Zynismus bege zu begegnen. Wir wissen schon so lange, dass, jem, dass das Institut irgendwo da draußen ist, aber kaum sonst etwas. Sie sind nicht die einzigen, die für die Entführungen verantwortlich sind. Aber die Tatsache, dass wir nichts unternommen ko unternehmen konnten, um sie aufzuhalten, lässt, lässt uns alle Opfer dieser Entführungen als hoffnungslose Fälle sehen. Aber die zurückbleiben, geliebte Menschen, Freunde, Nachbarn, die die Entführten, die die Entführten vielleicht nie wiedersehen werden, sie können nicht einfach wegschauen. Sie tragen diese Last mit sich. Und auch wenn äh, ihnen alle anderen sagen, dass die Sache vergessen und mit ihrem Leben weitergehen soll. Ich habe The Red Star gebeten, Diamond City etwas zu sagen, um uns eine neue Sicht darauf zu eröffnen, was es bedeutet, einen geliebten Menschen zu verlieren. Und um uns zu sagen, und um uns zu sagen, zu zeigen, wie er sich fühlt. Vielleicht sollten wir uns auf gewisse Weise alle so fühlen. Vielleicht haben wir vergessen, wie man richtig auf eine menschliche Tragödie reagiert. Ganz egal, wie sehr man aufgeben möchte, man darf es nicht tun. So The Red Star. Man darf nie die Hoffnung aufgeben, dass man sie wiedersehen wird oder zumindest die Wahrheit erfährt. Ende. Oh Gott. So, cool. Wonnerschéin. Wéi war hunn ech lo de Roboter mam, mam Prof. Ja, ech dat gesi gehat, mee elo ass et ze spéit, elo sinn se fort, dat zackt mech. Ah, ech dat net opgeholl hu, gell. Putain. Pass auf, wo du hingehst. Mol kucken, ob se nach do sinn. Mol kucken, ob se nach an der Schoul sinn. Ech hoffen, ech erwëschen se net bei iergendwelche komesche Saachen. Wär guer net cool. Ech haassen esou laang ze schwätzen. Warst du schon mal in Goodneighbor? Ist echt 'n Drecksloch, überall Ghule und Chemsüchtige. Ganz richtig, ich gehe zur Edna. Abendschule. Du hast mir bei einer sehr wichtigen Entscheidung geholfen. Danke. Wusstest du, Ich dass ein glaube, Brahmin ich wegen der verstehe Strahlung zwei jetzt, Köpfe hat? was Das stimmt Leben wirklich. ist. Okay. All diese Jahre. Ich habe nie bemerkt, wie viel sie mir bedeutet, bis sie es angesprochen hat. Mr. Everett, ich möchte mit Ihnen über Ihren Aufsatz über die Geschichte von Diamond City sprechen. Tut Oh, mir echt leid, dass ich zu spät beachten Sie mich abgegeben gar habe, nicht aber weiter. erst war meine Bei Katze krank und dann hat einstwahrenden Everett meinen Finger Stift bin ich geklaut manchmal und so Ich wollte ungeschickt. Ihnen sagen, dass der Also, Aufsatz gut wer ist. kann denn bis Sehr drei zählen? präzise, gut recherchiert. Oh, Das, das ist wirklich äh, das, was ich gedacht habe. danke. Keine Ursache. Und teilen Sie bitte Ihre Okay. Zeit besser Filmst ein. du eigentlich? Sie leisten Filmst du? hervorragende Ja, Arbeit, ey, Film ist die Sie nur zu ungesund. Ende bringen. Film ass dick ongesund. Firwat méchs de dat? Sou, ech gi mol soen, dass mer ons lo eventuell mol a Richtung vu Good Neighbor do. Mir kucke mol, wat mer fir Questen hunn. Daten, Aufgaben, sou. Mir hunn Sonstiges. Okay, dat ass jo net wichteg elo. Erste Schritt, Sprich mit den Siedlern bei Ten Pines Bluff. Hilfe von Minutemen gefordert hat. Ech gi mol soen, mir ginn dohinner. Muss jo dann, oder solle mer mol bei eppes bleiwen? Den Stecker ziehen, repariere Rohre. Semper Invicta und das Erkundungsteam der Bruderschaft. Der Weg zur Freiheit, folge dem Freedom Trail. Do ass d'Haaptquest. Gi soe mir, ech gi mol soen, mir gi mol déi Siedler dohanne kucken. Kucken, wou déi dru sinn. Nei hannen. Ah, gi mer mol dohinner. Ah, lo kréien ech och iwwer abgeschlossen histoen. Dat ass cool. Ah, ech si mol gespaant, wat eis nach alles hei an där riseger Welt vu Fall. Vu Fallout ech hu ech huet de Dudelsak-Musek am Hannergrond héieren, wat ons hei nach alles esou erwaarde wäert. Äh, mir mussen dohi. Peter, ech kennen déi Markéierung do net esou gutt. Ech mengen, et ass dat do hier. Hol d'Waff eraus. Wou bass du? Bass du nach bei eis? Peter, du bass guer net gepanzert an näischt, gell? Ëmmer Frigidaire. Ass do erëm den Indiana Jones dra, jo? Nee. Hat scho geduet. Okay, mir hunn net méi esou vill an der Batterie, dat heescht mir kënnen och net eweg ronderëm lafen. Ech hunn awer nach Gott sei Dank eng zweet Batterie normalerweis dobäi. An dohier dierft et, dierft et kee Problem ze sinn. Äh. Ah, et hat mir ënnen Null ugewisen, datt ech guer näischt méi hätt. Dat hat mech awer elo gewonnert. Elo lass. Wat, wat, wat geschitt? Was ist da elo lass? Oh, wat leeft lo? Äh. Dat fängt gleich alles so komisch gehen. Oh. Ja, die Leute fällt nein können oder was? Scheiße. Hi. Was willst du? Wir brauchen hier nicht noch mehr Schwierigkeiten. Äh, Minutemen? Hast du die Minutemen nicht um Hilfe gebeten? Du gehörst zu den Minutemen? Ich dachte, ja. euch gibt's gar nicht mehr. Wir haben einem der Händler eine Nachricht mitgegeben. Aber ich habe ganz ehrlich nicht damit gerechnet, dass jemand kommt. Die meisten Leute geben nach Quincy nicht allzu viel auf die Minutemen. Das war eine üble Geschichte. Lass mal ran. Ja. Willst du Hilfe oder nicht? Die Minutemen sind wieder da. Gibt es irgendwas, bei dem ich behilflich sein kann? Oh ja, ich bin verdammt froh, dass du hier bist. Da ist diese Raider-Gang, die macht uns schon seit Wochen Probleme. Sie rauben Lebensmittel und Vorräte und drohen uns alle zu töten, wenn wir ihnen nicht geben, was sie wollen. Wir wissen, wo sie sich verkrochen haben, aber wir können es unmöglich mit so einer Gang aufnehmen. Ja, dofir sinn ech jo do. Ich trete denen für euch in den Arsch. Kein Problem. Danke dir. Wenn ihr uns dieses Mal wirklich helft, wäre das echt ein Schritt in die richtige Richtung. Net ganz synchro. Bitte, wat ass hei lass, gell? Schon mal Stimpack. Wat der Däiwel ass hei lass? Gëtt mir éischter ze denken, gell? Vläicht sinn Donnerwieder, mee. Ass das dick gelungen, gell? Das ist so wie, wie. Wéi géing dat nennen? Esou en Elektromagnet. Ech mengen net, datt ech an där Bruchbude hei immens sécher sinn. Ech, ech, ech weess net, ob ech soll erausgoen bei deem fucking Wieder hei. Wou ass eist Zil eigentlech, wou mir mussen higoen? Sérieux, sinn dat déi an der Fertigungsanlage? Lo wierklech? Zum Gléck hunn ech jo scho méi wéi d'Halschent freck gemaach. Dat ass gutt ze wëssen. Erste Schritt, Corvega Fertigungsanlage. Jo, ma da gi mer hinnen eben de Rescht ginn. Ja, do war et. Ja, jo, doch, ech verpiss mech mol dohannen. Mei, da gi mer hinnen elo de Rescht ginn. Géing ech mol soen. Dat misst mer jo awer elo nach an der puer bëssen Zäit, wou eis bleift, da misst mer dat awer packen. Ah. Ass esou gutt, dat ech mer erëm e Spill ze hunn. Och wann de Shetland Adventure e bëssen Fallout New Vegas gespillt. Mee ëmmer dat selwecht ze spillen, dat gëtt iergendwann och eng Kéier langweileg an deet gutt mol eppes Neies ze hunn. Mee ech fann, ech fannen ech levele verdammt séier hei erop, gell. Mech e bësse wonnert, scho Level 10 geschwë, gell, putain. Sou. Ich bin wieder da. Du schéngs och nach mat uewen ze sinn. Alt, Atem anhalten. Ah, komm. Und tschüss. Oh, die Ich mengen, ich mengen, d'Géigner si rëm alle gedoen, hunn ech d'Gefill. Ech géing soen, mir ginn dës Kéier mol direkt heihinne eran. Ja, ja, mir ginn awer, mir ginn hinnen an den Aarsch trieden. Dës Kéier hunn ech meng voll opgepimpte Power-Rüstung dobäi a mäi Lasergewier, da misst dat schonn zimmlech gutt goen. Yeah, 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 yeah. Äh, ech Ech mengen alles wat mer d'lescht Kéier erleedegt hunn ass erëm weg, ne? Sou, d'Bomm ass entschärft. Viel Gebrüll, wenig Gehirn, was? The fuck, gell? Jemand da? Oh, und tschüss. Wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Du bist sowas von tot. Da ist nichts mehr. Was nimmst du denn? Hey, da draußen Ich ist werd was. verrückt, ich schwör's. Und tschüss. Aber für Not zu kämpfen, das ist ziemlich unpraktisch. Egal, das kann man jetzt ja fertig. Nur ein Geräusch. Nur ein Geräusch. Chlor. Besser gelaufen als erwartet. Chlor. Wie, wie soll das da gehen? Ja, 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 ganz realistisch. Da muss man wirklich die Piste dreimal fertig machen. Das kann nicht sein, gell? Ah, da hier. Oh Mann, komm zurück. Ich hatte gerade voll den... Hey. Maja, dann äh, gi mer hinnen eben all de Rescht. Nach kee Problem mat, muss ich ganz ehrlech soen. Mir klingt inzwischen alles nach Schlitten. Scheiße, das sieht nach einem Hinterhalt aus. Awer als éischt ging ech soe mam Uewen, hei uewen alles mol fäerdeg. Äh, wat ass dat do? Okay. Äh, hallo? Hab ich dich! Okay, hei ass de Rescht nach hal. Ech ging soe mam mol ënner alles preparéieren, mat eropper ginn. Geile Scheiße. Oh, wat bass du eng Null, gell? Ja, wo bass du dann? Nichts. Zumindest sieht es verdammt nochmal danach aus. Hallo? Ich hab was gehört. Ja, wo sidd der dann? Was zum? Die ganze Zeit zu sabbeln. Wo ist der kleine Wichser hin? Verdammt, ich brauch Feuerschutz. Oh. Ich geb dir Deckung. Ich treib sie aus der Deckung. So, einfach nëmmen drop halen a go. Medics, Kronkorkenmine. Hat ech net gespäichert wou ech dat Kabanne war? Ech weess et am Moment irgendwie net. Stimpack. Hei mer awer alles mat wat mer nach kréie vun hinnen. Ah, en anere läit hei. Sorry, ech hunn dech net gesinn. Uh, Splittergranate. Well dës ka misst kee Problem sinn. A wat soe mer zu hinnen, wann se wëllen, dass mer haut stierwen? Not today! Peter, wat leeft hei? Firwat biibst de iwwerall? Da kommt Sturm, du kommst sicher op den Daach, ne? Tatsaach. Sou. Bis mer awer nach fäerdeg kréien an dëser Folg. Endstation! Verdammt, hab die Endstation fir Spur ween? verloren. Dat zerbollere schon, ech hu keng Ahnung wou se sinn. Tschüss. Tschüss. Aber, aber, fangt nichts an, was ihr nicht zu Ende bringen könnt. Wéi dat dat ass déck oniwwersiichtlech am Fong hei. Ech ka kee Géigner ausmaachen. Oh. So. Wo ass lo nach een, hä? Uh! Da ass nech blöd oder wa? Putain, gell. Snitch. Wo eng Begleedung och mol eppes géing maachen, da wär ech déck zefridden. Muss ech lo alleguer d'Raideren hei frecken oder wat muss ech hei man? Déi Fabrik ass jo riesegrouss. Jo, ech och, gell. Mee hei sinn se net sou domm, hei bleiwen se op Distanz, gell, och wann se Schosswaffen hunn. Boom. Tschüss. Da schießt da wen. Alles so Stimpacke mat hier, wat so. Der Teil ist immer bausen, gell? Das ist jetzt wirklich eng Jett, gell? Und ruckelt och e bëssen, wou sou vill Géigner hei sinn. Wou? Wou sinn se? Nee, ech därf net sprinten, putain. Wat soll ech friessen? Dat? Am Fong hues du null Chance, wann du seng Rüstung un hues. Da ist noch een. Den haben wir's gezeigt. Tschüss. Ich, ich muss unbedingt dran denken, net ze lafen. Ah, das ist noch een, wo brüllt. Müssten se awer elo iergendwann eng Kéier sinn, well soss sëtze mer hei nach 3 Joer. Jo, ma ass sichen um Wee, elo chill deng Nippelen. Äh. Ech wéilt am Fong mol gäre wëssen, wou mer Aluminium hierkréien oder wouraus mer Aluminium gewannen. A wann ech weess, wou s de wäers, da géing ech kommen. Du bass sécher hei iergendwou, nee? Hallo? Bass du hei iergendwou? Wéi dat ass riesegrouss dat hei, gell? Wat leeft? So, dat wars du sécher. Soll nach een vu Géigner? Um Radar gëtt nach een ugewisen. Radar. Das ist doch scheiße. Wo ass deen? Mal eroversprangen. Ah, du bist ja gekillt. Wo war sie? Wo war sie? Du bist ja tatsächlich gekillt. Wie geil ist das dann? Ähm. Äh. Ja, geschwënn ass mäi Kär erëm opgebraucht. Vläicht am Keller hei fannen ech vläicht nach nach der Fusiounsbatterie. Sou, déi um Daach si vreckt. Déi hei vir an der Hal si vreckt. Da muss ech mer elo nach déi ganz ënnen huelen. Äh, déi ganz uewen huelen. Oder war et ënnen? Ech mengen et war ënnen. Ganz ënne muss ech mer nach huelen an déi uewe muss ech nach huelen an der Hal herno. Da wäert herno nach eventuell Big Boss kommen. Putain, ech si bei 23 gell, wann net da muss ech erëm eng Kéier op der Plaz deelen. Ech hoffen zwar net. Ech gi mäi Bescht Jongen, ech gi mäi Bescht Jongen a Meedchen. Ech hu schon dick vill Munition verbroden hei. Tschüss. Okay, lo kommt d'Gul nach hei, ne? Ja, dat war eng Kéier wilde Gule. Ne, kommt der nach? Ah, nach gucken, ob Stimpaks hunn. Stimpaks. Stimpaks, nee, net keng. Nee, den do och net. Wat ass hei? Nee, nee, nee. Kochplatte, nee. Küchenwaage. Ech muss och mol kucken, wou, wou déi, wou ech Aluminium hierkréien. Ech brauch dat fir meng Rüstung ze. Putain, hunn ech schon bal keng Munitioun heivir. Ah, si sinn awer nach dout. Da soll mer dat mol een. Du liefs nach. Da soll mer dat mol een erklären elo. Medics, Psycho, alles Drogen. So, ass hei nirgends e Generator, wou ech kann eng Fusionsbatterie rausklauen, ne? Ne, Tatsaach. Putain. Ech da gëtt elo Generator stinn. Äh, do steet och keen. An hei komme bei d'Ghoulen, dat wësse mer jo. Sou, da kënne mer ons de leschte Raum virhuelen. Hei sti Generatoren do. Wou een dra steet, wéi ech e brauch. Mensch éischter net. Level up, dat maache mer dono. Dat brauche mer elo am Moment net. Sou, da gi mer elo nach ganz erop den Raum auseneen huelen. Da misst mer et jo bal gepackt hunn, nee? Dat war net hei. War déi hei Trap. Hoffen ech emol. Yes, dat war déi hei. Ah, dat ass déi gréisser Hal, meng ech, en plus. The fuck? Es sind schon Vögel auf Corvegas in Flammen Nichts. aufgegangen. Zumindest sieht es Unglaublich, verdammt dass nochmal Leute in den danach Dingern aus. gefahren sind. Was war das? Und tschüss. So, wat huet dat elo geschwat vu Corvega? Ich bilde mir wohl schon Dinge ein. Oh, ich weiß, dass du hier bist. Ich Nur ein werd dich Geräusch. finden. Nur ein Geräusch. Was war das? So, nach ee manner. Ass nach e Kandidat do, nee? Was zum... Tschüss. Nein. Nein, So, es alle ist- Raider getötet. Ich muss Schön. eine Gehirnerschütterung haben. Ich sehe schon Geister. Jetzt sind aber noch anscheinend du. Oh, ich meine mal Kehrseite. Äh, muss ich grad taktisch zurückzählen. Weiß, dass du hier bist. Ich weiß noch, wie das kann gleichzeitig machen. Ganz fair. Den do Fusionskern raus. An den do ran. Krieg dich mal wieder in den Griff. So, an da können wir auch weiterführen. Also mal schon mal 30 Minuten, verdammt. So. Hast Angst, was? Shut the fuck up, bitch. Was die Scheiße? Komm raus und kämpf! Ja, wo bist du denn? Ganze Aufregung wegen nichts. Du hast noch ihn. Bringen wir es hinter uns, okay? Das ist schon so blöde Geschütztürme. Fucking Geschütztürme, du. What the Sack, gehen. What? Der Hai explodiert all Scheiß, gell? Ich fand den... Da war das so ein los. Hm, da mag jemand keine Besucher. Ich würde aber gerne wissen, ob hier ein, äh, ein paar Info ein Generator ist, wo ich kann eine Fusionsbatterie raus, so wie es aussieht, ist das nicht der Fall. Jetzt haben wir durch die fucking Dier geschützt, oder was? Ass hei keng dran? Nee. Putain, wat mécht denn elo de Kaméidi? Das ist eng riese Fabrik an da keen ee Fusion, keng eng Fusionsbatterie. Das ist doch schon liicht lächerlech, hä? Schnapp dich! Oder auch nichts. Zumindest sieht es verdammt nochmal danach aus. Boah, hei ass kee Schwäi, gell? Ech weess net, ween do schwätzt, gell, mee hien huet näischt. Ah, gi mer hei mol erëm raus. Dann hu mer jo nach eng kleng Missioun erleedegt. Bis elo erëm bei 30 Minutten, putain. Ech ginn awer d'Quest nach ofliwweren. Déi Zäit muss awer nach sinn, hä? Ähm, wou si mer elo? Äh. Da ass schon alles esou niwweleg. So, da machen wir uns mal rüber. Yes. Also ich meine, da war zwar nicht immens... Äh, jede von dir gesammelte Ausgabe von Hot Rodder erhältst du an der Power-Rüstungsstation eine neue einzigartige Lackierung. Oh, wie geil. Oh, wie geil. Dat wollt ech soen, da waren d'Minutemen awer e puer Minutten ze spéit, mengen ech ze dann. Da hu ech näischt Hey, gehollef. zumindest ist es ehrliche Arbeit. Hast du die Raider gefunden? Jo. Ja, ich habe ihnen für euch in den Arsch getreten. Im Ernst? Jesus, Das sind merci. die besten Neuigkeiten, die ich hier seit langem gehört habe. Wir haben uns mal etwas unterhalten und wir haben beschlossen, den Minutemen beizutreten. Wenn wir wollen, dass sich die Lage Cool. verbessert, müssen wir anfangen, uns gegenseitig zu helfen. Also, wir sind dabei. Du kannst auf uns zählen, wenn du irgendwann mal Hilfe brauchst. Gut zu Danke wissen. nochmal. Da kannst du ophalen, mech ronderëm ze drécken, ja? Lass uns handeln. Klar. Äh. Ne, merci. Léisst zerwéiert. Ja, da muss man och nach him Bescheed soen. Da komm, mer ginn him och nach séier Bescheed soen. Lo ass souwisou egal, lo si mer iwwer d'Zäit. Oh, ech hoffen, ech sinn, ech schwätzen net e bëssen ze roueg. Oder ech schwätzen ze vill, ech weess et net. Et sinn einfach esou vill Saachen. Oh. Hast du eine Waffe lieb gewonnen? Einen eigenen Namen? Nee. Geil. Ich hätte mehr tun sollen. Äh, Hoffentlich bezahlen die Raider für ihre Taten. Äh, warum bist du immer so depressiv, Kollege? Äh, wo ass en? Da trëppelt do hanne ronderëm. Ah, komm mal hei. Die Siedlung, zu der du mich geschickt hast, hat beschlossen, sich den Minutemen anzuschließen. Das sind wunderbare Neuigkeiten. Ich wusste, du bist perfekt für diesen Job. Ach übrigens, du solltest eine dieser Leuchtpistolen mitnehmen. Mit ihr kannst du Minutemen in der Nähe zur Hilfe rufen. Im Moment ist sie noch nicht so nützlich. Aber wenn sich uns ein paar mehr Siedlungen anschließen, wirst du irgendwann überall Hilfe rufen können. Ähm, ich muss dich was fragen. Ich schätze, du weißt, dass ich einer der letzten Minutemen bin. Aber ich habe dir nie wirklich erzählt, was mit uns geschehen ist. Dann erzähl mal. Bist du wirklich der letzte Minuteman? Vielleicht nicht im wörtlichen Sinne. Es muss eine Menge früherer Minutemen da draußen geben, die nach dem Quincy-Massaker angewidert aufgehört haben. Aber wir waren die letzte aktive Gruppe der Minutemen. Und jetzt? Nun, jetzt bin nur noch ich übrig. Quincy Massaker. Was war das Quincy Massaker? Ich dachte, inzwischen wüsste jeder im Commonwealth davon. Ich war in Colonel Hollis Gruppe. Eine Söldnertruppe, die Gunners, griffen Quincy an. Die Bewohner baten die Minutemen um Hilfe. Wir waren die einzigen, die kamen. Die anderen Gruppen wandten sich einfach ab. Von uns und den Leuten in Quincy. Nur ein paar von uns kamen lebend daraus. Colonel Hollis war tot. Und so übernahm ich das Kommando über die Überlebenden. Wir haben nie einen sicheren Ort zum Ansiedeln gefunden. Eine Katastrophe nach der anderen. Das Ende des Ganzen hast du in Concord gesehen. Ich weiß, wie es sich anfühlt, allein zurückzubleiben. Ja, schätze, das tust du. Deshalb rede ich mit dir. Ich kann die Minutemen nicht wieder aufbauen, aber ich glaube, du schon. Das von dir zu hören bedeutet mir echt viel, Garvey. Ich weiß das zu schätzen. Heißt das, du machst es? Okay, ich mach's. Das ist eine große Verantwortung. Aber ich weiß, dass du das Commonwealth zu einem besseren Ort machen wirst. Gut, sehr gut. Willkommen an Bord. Ich habe das Gefühl, dass das ein ganz neuer Anfang für die Minutemen und auch das Commonwealth ist. Keine Sorge. Ich werde immer an deiner Seite sein, General. Wenn ich der General bin, wo ist dann meine Armee? Sie steht vor dir, fürchte ich. Aber ich habe es ernst gemeint, als ich dich so genannt habe. Der Anführer der Minutemen hatte immer den Rang eines Generals. Unser letzter Anführer war General Becker. Er ist 82 gestorben und danach konnten wir uns auf keinen Nachfolger einigen. Das einzig Gute, der letzte Minuteman zu sein ist, mir widerspricht niemand, wenn ich sage, dass du der neue General bist. Jetzt ist es an dir, dafür zu sorgen, dass es mehr wird als nur ein bedeutungsloser Titel. Ich habe einen etwas anderen Auftrag für dich. Unsere Späher haben eine vielversprechende Ja, du. Stelle für eine neue Siedlung gefunden. Das Problem ist aber, dass dort irgendwelche bösartigen Viecher leben. Sobald du alles gesäubert hast, platzier einen Funkleitstrahl und informier die Siedler darüber. Und bevor du dich versiehst, haben wir da eine neue Farm statt des Ödlands. Wir holen uns das Commonwealth zurück, Stück für Stück. Ok, ma dat si jo mol zimlech flott Pläng fir an der Zukunft. An da géing ech soen, dann verabschieden mer ons dann domatter hei beim Let's Play vum Fallout 4 mam Red Star. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, denkt drun ze liken, ze subscriben, bam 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 bam, bis déi nächst Kéier, tschö!